Nan dam cio hna maw? Lungmali Post thawngchimnak in nan kut kan in tlaih ṭhan hna. 2023 Vaute niriat zanlei thawngchimnak kan rak thawk ṭhan lai. Sac ralhrang nih kahdohnak dih hnuah kan in duh ṭhan te lai ti Facebook ah a post mi nu an tlaih. No Hong, 2022 i a Facebook ah kahdohnak dih in kan in duh ṭhan te lai. We will love again after the war is over ti le sac ralhrang nih Khin U khua an khanghnak a sirtunu Suibu khua ah an tlaih. An tlaihmi Jimun Phyu hi Suibu khuachung ah chawdawr hngak in pawcawmnak a tuahmi a si tiah tualchungmi pakhat nih a chim. Tlangval pathum palik angkilem hruk in TikTok tuahtu sac ralhrang nih an tlaih hna. Kawlram palik angkilem hruk in capo TikTok tuahtu tlangval pathum hna cu sac ralhrang nih an tlaihkhih hna tiah theih a si. Lulu 945 502 TikTok account ah Kawlram palik angki hruk in capo an siam ruangah tlangval pathum nih hin leih le follower tampi an hmuh tiah an langhter. Hi kong he pehtlai in sac ralhrang cohlangtu hna nih tlangval pathum hna cu Kawlram mi nihsawh le sac ralhrang cozah a kan nihsawh tiah puh in an tlaihkhih hna tiah theih a si. Sac ralhrang bawi zik Min Aung Hlaing nih Shan ramkulh khua dangdang a tlawn hna. Vaute ni sarih ah Shan ramkulh Ṭawngci ummi khua hna cu sac ralhrang bawi zik General Min Aung Hlaing dong ding in mi thong tampi hna cu Ceuhṭulung khuapi ah an ra hna tiah theih a si. Sac ralhrang hruaitu le laireltu hna nih hin pau mi hna cu mah tein i uk khawhnak nawl Chief Administrator an pek hna i pau mi hna nih hin anmah tein ralkap an i ngeih tiah theih a si. Sac ralhrang hruaitu nih hin pau ram hruaitu Aung Kham Htwe tonbiaruahnak an ngeih tiah an chim. Mandalay in Sagaing lei ah tichan ding in a kalmi motor accident nak in minung pakhat nunnak a liam. Sagaing ramṭhen ummi Sagaing Mingun lam Mandalay in Along khua lei ah tiphurtu motor cansualnak in mi pakhat nunnak a liam. Tiphur motor hi Mandalay in Sagaing Along khua lei ah tipe ding in a kalmi motor minung pali citmi cu cansualnak chuahsual in pakhat cu a nunnak a liam tiah theih a si. Sagaing pengkomh meiphalhtu hna le bawmtu phu hna nih bawmhchanhnak an kalpi i cansualnak in hliamtuarmi minung pathum cu sii-inn ah an tlikpi colh hna tiah an langhter. Jesuh cu khuapi ah kahdohnak a chuak a thimi le hliamtuarmi an tam. Magway ramṭhen Jesuh khuapi number one sang Mikin lam tonnak ah kahdohnak a chuak i sac ralhrang pali an thih pinah hliamhma tuarmi zong an tam tiah theih a si. Vaute niruk chun suimilam pakhat tluk ah Jesuh peng zung kip tonnak hmun le sii-innpi ah hmunkhuarmi sac ralhrang thazaang zakhat tluk nih hmun thum ah i ṭhen in tualchung hriamtlai phu hna umnak leisang chung an luh caah bomb puahhnawh an tong i ralhrang pali an thih pinah hliamhma tuarmi zong an tam tiah Minchiam Black Tiger in ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. Cu kahdohnak ahcun Minchiam Black Tiger hriamtlai phu in nunnak liammi le hliamhma tuarmi an um lo. Sac ralhrang nih anmah lei thimi hna le hliamhma tuarmi hna cu Jesuh khuapi sii-inn ah an kalpi hna tiah theih a si. Yinanchawng tidil ah a tlami ngakchia pali an ruak hmuh a si. Magway ramṭhen Ngianghlah-chawng tidil ah tilionak in ngakchia pali a pammi an ruak cu an hmuh khawh ṭhan hna tiah theih a si. Vaute ni sarih zinglei suimilam 11 tluk ah kum 15 mi an hmuh hmasa i a tangmi pathum hna hi a hnu ah an hmuh ṭhan hna tiah an langhter. Thihlohnak a tongmi hna lakah hin unau chuak ṭhakhat zong an i tel tiah theih a si. Annih hi Beme sang in a rami an si tiah an langhter. Hi kong he pehtlai in khuachung ṭuanvo ngeitu hna nih Ngianghlah chung i tidil cu hman ti lo ding in khar siseh tiah cathanh an chuah. Kale in Chinram sac ralhrang an luh caah kahdohnak a chuak kho. Sagaing ramṭhen Kalaymyo in Chin ramkulh Taingen Tidim lam lei ah sac ralhrang pawl rallam sial in an luh caah zeitik caan paoh ah kahdohnak a chuak kho. Cucaah tualchung mipi ramleng chuak lo ding in PDF Zolen nih ralrin peknak cathanh a chuah. Suhkhinta ah ke in an kai caah a bik in khualtlawng motor hna le mipi nih kan i ralrin thiam ah a ṭha. 2022 kum furpi in Chin ramkulh ah sac ralhrang an rak kai hi a hnu bik a si. Cu hnu in atu hi a voikhatnak an rak kai ṭhan hi a si tiah PDF Zolen in ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. PDF Zolen hi Chin ramkulh Tidim peng ah a cawlcangmi mipi hriamtlai phu an si tiah kan theih. Khuabawi minung 700 renglo an thah hna ralhrang lei nih an chim. Kawl ralhrang nih uknak an lak hnu 2021 February ni khat in 2023 February ni 15 tiangah khuabawi minung 732 an thi tiah anmah ralhrang lei nih an chim. Sac ralhrang Foreign Affairs Minister nih a voi 52nak UNHCR tonpumhnak ah Kawlram lei cathluan chuahpimi chungah atu bantuk in aa tel hi a si. Khuabawi a thimi minung 732 tel in mizapi minung 5155 an thi cang tiah an langhter chih. Ramkhel ruangah thongtlami hna mibawmchantu phu AAPP nih an langhter ning ah 2021 February ni khat in 2023 March ni thum tiang khuapau dothlennak ah a thimi minung 3111 an si i minung 16380 tlaihkhih an tong. Cu chungah minung 4969 cu thongtlakmi an si tiah an langhter. 2023 March thla ni sarih tiangah thongtlami chungin mithmuh ah an thah cangmi hna minung 41 tel in Vaute ni sarih 2023 zinglei suimilam 11 tluk ah Kelkang pawng Dilkawn khua Champhai peng ah innchung thilri zeihmanh chuah manh loin chungkhar khuasaknak inn nga ciam dih in a kaang tiah theih a si. Asinain hliamtuarmi hohmanh an um lo tiah an langhter. Dilkawn khuachung hruaitu hna nih an chim ning cun hi thil a can lio hi Dilkawn khua mipi hi lo duah ding in ramtang ah an kal dih hna lio a si ruangah innkang meiphalhtu ding zong an um lo. Ngakchia le nu pawl nih an ti khawh tuk in mei hi an phalh hna tiah an langhter. Inn kangh tuarmi chungkhar hna hi Rosiama, Remruatpuia, Liantluang, Laltlanzauva, Romana hna chungkhar an si hna. Inn chungah a ummi an thilri zeihmanh an chuah manh hna lo caah khuachung mipi hna nih facang le a herhmi thilri an bawmh hna. An hmailei khuasaknak ding caah an cawlcangh liopi a si. Mei alh chuah ning hi fiang tein atu tiang an thei kho rih lo tiah theih a si. Tuzaan lei kan thawngchimnak cu mah vial hin kan donghter rih lai. Nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Lungli Post Facebook page le YouTube channel ah follow le subscribe rak kan tuahpiak cio ding in kan in sawm hna.